Отар шахан ғайша. Ғайша жеңге сүйген жарын аттандырды майданға. Сенген жүрек, серттен оңай тайғанба. Соғыс бітті, ал күйеу келмеді. Үш жыл күтті, бес жыл күтті. Өлді деген суық сөзге сенбеді. Туман қора тілепті. Тағы төрт, бес жыл. Тәтті арманың көңіліне нық санап. Өте берді сағат санап, сәт санап. Кейде ұсар тағдырынан ала болып көкірегінде мастап, ұйтқып жанат ол. Тым құрса, тым құрса, құдай ай, алдан шығып отырады.